Calum MacIlleathain aithnichte ann an saoghal spòrs mar chraoladair, farpaisiche agus neach-teagaisg. Ach tha e cheart cho coltach feuchainn air cuairt dànach leis fhèin, a' sireadh shlighean ùra. Tha rudeigin sònraichte mun uisge, tha mi a' smaointinn, tha rudeigin dhòmhsa a tha gam thàladh gu uisge. Tha na h-uiread chothroman againn ann an Alba, is chanainn-sa gur e airson spòrs a-muigh agus rudan far a bheil thu ag iarraidh a bhith a-muigh am measg nàdair, aon de na h-àiteachan as fheàrr anns an t-saoghal, agus an adhbhar a tha mi ag ràdh sin, 's e an saorsa a th' againn gus a dhol cha mhòr àite sam bith a tha sinn ag iarraidh. Nuair a tha mise a' dol air cuairt, cuairt cheart chanainn, 's e rud a tha mi ag iarraidh, 's dòcha, a bhith a' dol a dh'àiteachan nach eil mi buileach eòlach dè tha gus tachairt dhomh ann an dòigh. Tha mi ag iarraidh a bhith sàbhailte, ach 's toil leam ma tha dùbhlan ann. Tha mi a' smaointinn gur e an àite as fhuaire a shnàmh mi riamh Loch Coire an Lochain. So sin an loch as àirde ann an Alba, as àirde anns an Rìoghachd Aonaichte. Tha cha mhòr 1,000 meatair os cionn na mara. Nuair a chaidh mi a-steach dhan uisge an toiseach, chaidh an adrenaline suas sa bhad, mar sin, bha mi air a shon, bha mi airson a dhèanamh, bha mi air smaointinn mu dheidhinn airson greis, ach bha e mar gun robh daoine a' cur sgèinean annam. Ach bha rudeigin sònraichte a bhith ann air an latha sin. Anns na beagan bhliadhnaichean a chaidh seachad, chaidh mi bho bhith a' dèanamh spòrs a-muigh mar chur-seachad, agus beag air bheag tha an t-uabhas chothroman air nochdadh a-mach às. Dhan uisge! A-nis aig an ìre a tha seo, tha mi cha mhòr a' dèanamh bith-beò a-mach à spòrs ann an dòigh air choreigin. Mas urrainn dhomh leantainn orm leis sin, sin na tha a' còrdadh rium, a bhith a-muigh, a bhith cruthachail, agus mas urrainn dhòmhsa an spòrs a bhrosnachadh agus daoine eile a bhrosnachadh gus a bhith a-muigh airson rudan a tha mise a' dèanamh, tha sin math.